Helo. Helo. Chi'n barod i wneud ychydig bach o yoga? Ydyn. Ie. Oce, felly da ni'n mynd i wneud ymarfer. Dwi'n wneud bob un diwrnod. Bob dydd. Achos dwi'n ffeindio fo mor dda. Mae o'n helpu fi i deimlo'n well. A hefyd, dydy o ddim yn cymryd llawer o amser. Just cwpl o funudau. A be ni'n wneud ydy tapio ar 4 pwynt gwahanol ar y corff. Okay? A da ni'n tapio mwyn helpu egni'r corff i lifo mewn ffordd sydd yn teimlo yn braf. Iawn? Felly na i arwain chi trwy y 4 tap, a wedyn byddwn ni'n gorffen efo ymarfer ar y dwylo sydd yn helpu ni i ymlacio. Chi'n barod? Dwi wedi blino, so dwi'n mynd i aros i lawr, ond gewch chi ddod ar eich traed. Okay? A mi allwch chi wneud hwn yn sefyll, neu allwch chi wneud yn eistedd. Dwi'n moyn i chi sefyll heddiw, a dwi'n mynd i eistedd. Okay. Mae'r pwynt cyntaf, defnyddiwch eich bysedd, ac ewch o dan pont yr ysgwydd. Pont yr ysgwydd ydy'r collarbones yn Saesneg. Okay? So dyma'r esgyrn, ac ewch chi lawr tua 1 modfedd, 1 inch, a jyst dechrau tapio gyda'ch bysedd. Ja? Allwch chi dapio'n ysgafn neu yn galetach os chi eisiau. A nadlu mewn trwy'r trwyn. Ac allan trwy'ch ceg. A nadlu mewn trwy'r trwyn. Da iawn. 2 waith eto. Allu di dapio bach yn galetach falle, Seychelles? Di hwnna'n teimlo neis? Ddim bore yma. Da iawn. Wedyn, ysgwyd y dwylo mas. Ysgwyd y breichiau mas. Da iawn chi. Okay. Y pwynt nesaf, canol y frest. Ni'n mynd i ddefnyddio dwrn, ond ddim yn rhy galed. Okay? Byddwch yn sensitif gyda'ch corff, byddwch yn garedig. A nadlu mewn. A fel Tarzan. Da iawn chi. A nadlu mewn. Ag eto, a nadlu mewn. A tawel tro hyn. Ag anadlu mewn. A tawel. Gwych. Ysgwyd y ddwy law mas eto. Okay, pwynt rhif 3 ar yr asennau, ribs, okay, gyda'ch dyrnau neu gyda'ch bysedd. Tap, tap, tap. Mewn trwy'r trwyn. Mas trwy'ch ceg. Mewn trwy'ch trwyn. Mas trwy'ch ceg. Da iawn chi, unwaith eto. Okay, ysgwyd y dwylo mas. Sio chi'n teimlo nawr? Braf? Ie? Yeah? So ni'n mynd i setlo'r egni ychydig bach, achos mae'r rheina i gyd yn codi'r egni lan, felly ni'n mynd i setlo'r egni lawr. Felly gyda'ch bysedd, dychmygwch bod hi'n bwrw glaw yn ysgafn ar eich gwyneb, just o dan y llygaid, a nadlu mewn, a nadlu mas. A gallwch chi fynd rownd y llyged ar eich talcen hefyd, rownd y top, a nadlu mewn, a nadlu mas. Unwaith eto, a nadlu mewn, a nadlu mas. A dwylo i lawr, a dewch chi eistedd i lawr, please. Okay. So dwi'n mynd i ddangos i chi nawr pwynt ar y dwylo. Dwi'n hoffi ei wasgu pan dwi'n methu cysgu yn y nos. Chi'n weithiau ddim yn gallu cysgu neu deffro ganol nos ac yn meddwl ac yn meddwl ac yn meddwl. Yeah? So dwi'n defnyddio hwn i helpu fi weithiau i drio mynd yn ôl i gysgu. Dyw e ddim yn gweithio bob tro, ond mae o'n helpu fi i ymlacio a teimlo'n braf. Felly, cyrliwch y llaw yma lan, okay, dim ots pa law, cyrlio fe lan, a defnyddio'r bawd arall yn ganol y llaw. Okay. Gyda'r bawd, ni'n pwyso lawr, anadlu mewn, anadlu mas, gadael fynd. Okay. Ceiwch eich llyged, eyes closed, anadlu mewn, pwyso lawr, anadlu mas, gadael fynd. Cariwch ymlaen ar eich rhythm eich hun. So mae pawb yn anadlu ar pace gwahanol, dim rhaid bod fel yn gilydd. Good. 2 waith eto ar y llaw yma. Teimlo'r corff yn ymlacio, teimlo'r meddwl yn ymlacio. 1 waith eto. Okay, agor y llyged. A ni'n swopio i'r llaw arall. Okay? Felly gyda'r bawd arall,
Pwyso reit i ganol y llaw. Reit i ganol y llaw. Iawn. Anadlu mewn. Anadlu mas. Gadael fynd. Anadlu mewn. Ceiwch eich llyged. Eyes closed. Anadlu mas. Gadael fynd. Anadlu mewn. Dwy waith eto. Anadlu mewn. Unwaith eto. A rhyddhau. O, Sichel, ti'n barod i gysgu nawr? Da iawn chi.